Bir gün sevimli bir çekirge ve bir kurbağa ormanın kenarında bulunan geniş bir açıklıkta karşılaştılar. İkisi de oldukça rekabetçi ve hırslıydılar. Günlerdir birbirlerine göz koyup hangisinin daha hızlı olduğunu kanıtlamak istiyorlardı. Bir gün çekirge ormanın derinliklerinden gelirken kurbağayı buldu ve ona bir yarış teklif etti. Kurbağa, çekirgenin bu teklifini heyecanla kabul etti. Herkes ormanın etrafında toplandı, heyecan içinde bekliyordu. Yarış başlamadan önce çekirge, planını uygulamak için birkaç tane küçük dostunu yanına çağırdı. Yarış başladığında kurbağa hemen öne geçti. Bacaklarındaki güçle hızlı bir şekilde ilerliyordu. Ancak çekirgenin planı işlemeye başlamıştı. Çekirge yolda küçük taşlar bırakmaya başladı ve kurbağa bu engellere takıldı. Fakat kurbağa pes etmedi ve bir şekilde taşları aşarak yoluna devam etti. Çekirge, planının daha etkili olması için bir sonraki adımını düşündü. Hemen bir ağaç dalına tırmandı ve kurbağanın önündeki yolu görmeye başladı. Ardından dallardan bir tanesini sallamaya başladı. Kurbağa, dalın sallanmasıyla dengesini kaybetti ve yere düştü. Ancak kurbağa oldukça dayanıklıydı ve hemen ayağa kalktı. Yarışın sonuna yaklaşıldığında çekirgenin hileleri bir süre sonra fark edildi. Ormandaki diğer hayvanlar adil olmayan bir yarışa tanıklık etmişti. Onlar da kurbağanın yanında yer aldı ve çekirgenin hilelerini engellemeye karar verdiler. Yarışın sonlarına yaklaşırken çekirge son bir hile yapmaya karar verdi. Ancak ormandaki diğer hayvanlar bu sefer hazırdı. Çekirgenin hilesini fark eden sincaplar hızla kurbağanın etrafında bir kalkan oluşturdular. Böylece çekirge kurbağanın önüne geçemedi. Sonunda kurbağa hilesiz bir şekilde yarışı kazandı. Ormandaki diğer hayvanlar adil olmayan rekabeti engellemiş ve kurbağayı zaferle kutlamışlardı. Bu olay, dostluğun ve adil rekabetin önemini hatırlatan bir hikaye oldu. Çekirge de hatalarından ders alarak gelecekte adil yarışlara katılmaya söz verdi. Orman, birbirine destek olan hayvanlar arasındaki dayanışma ile dolup taşmıştı.